Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada. Nuer program. Tämɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ. Ɛ thaa 4 mi tekɛ 54 PM kɛ bi thok Nuɛri ruac rɛy jɔam. Jɛn ɛn ci nyɔk luny jɔkɔ. Tëë mi go̱o̱r dɔ̱ŋ tëë ma thiec bap mi thöm ni jɛ bä. Ko community dan cɛ bɛc. Ko mi ku duɔl lat. Dɔ̱ŋ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, mi dɔ̱ŋ bi go̱o̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi no̱o̱ŋ. Kiɛ bi ŋu lat, kiɛ bi duɔr. Kiɛ what you, mi la lar kɛ ko. Mi lat mi gɔaa, mi dɔ̱ŋ ci community cɛ bi bap kɛɛliw. You know? We all the same Nuer, kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɛɛl tɔni. Tɛni kɔn kɛ ciöt ya kam kɔn. We all the same Nuer. Ɛn math kɛ di nɛmɛ. Bɛ thiak kɛ dɔ̱ŋ bɛ ŋal thuɔk. So math kɛ di nɛmɛ bɛ kɛ gan Nuɛri mi panan. Mi ŋäc yɛn diaal, yɛn diaal ŋäc yɛn. Mi panan mi la tuar. Tëë kä Europe. Dɔ̱ŋ kɛnɛ jany bä kä Europe. So dɔ̱ŋ tɛn yieth kɛnɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ cop. Math thic wëë kä gat cuali panan cuali TR. TR ɛn kuɛ ciöt Nuäärɛ mɛ ciöt Nuäärɛ dɛ. Ŋa̱c ni ciöt ɛ kɛ cuali TR, you know. Math thic wëë kä ji̱ brother. Ɛn mi dee lar kɛ nhiam, dee kɔn jiök ni Ji̱kɛny, tin la yɛn Ji̱kɛny, Gaa-jaak, kɛ Gaa-jiök, kɛ Yɔɔp dɔ̱ŋ bɛ wä kä Lɔw Nuäär bä, kiɛ ciɛ man kɔn kɔ̱kiɛn. So bä beth kä jiɛ yɛn Ji̱kɛny tin la ku la Ji̱kɛny, Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök. Mi dɔ̱ŋ dee wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ gari. Bä kulɛ ben kä TR. Mi dɔ̱ŋ dee wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. Wuni. Riɛk mi cɛ tuɔɔk. Riɛk mi cɛ tuɔɔk. La jak guic ɛ gua̱ndɛ. Mi te raan kɛ tek thi̱n kä ɣöö nɛmɛ ilɛl ɛ raan. So ba la kɔn guic. Ɛn mɛn dee la̱r yɛ lɔ̱ŋ. Yɛn ciɛ maar ni Ji̱kɛny. Gaa-jaak, Gaa-jiök ni tin dɔ̱ŋ kula family. So family mi kula thiek kɛ Bravo Kiss. So gari nɛmɛ, cuay kɔn moc kɛ riɛk kä community dan. Bia la wä lar kɛ ba la wä tɛn kɛ, ciɛ wɛt kɛ ba la wä i̱ jɛ Bentiu. Gari cikɛ ji̱ Bentiu diaal. Kä TR mi background bä, mi ɛ dhol dɔkä, cikɛ dɔk diaal. So mi tëë mi guicɛ kä ɣöö ɛn nɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ tëëkɛ te thi̱n. Te ti ŋuan, te kumɛ everywhere. So mɛn larɛ kä ɣöö yɛn Ji̱kɛny, cuayɛ ji̱ Bentiu. Cuayɛ kɛ kueth. Cikɛ ji̱ Bentiu diaal. Ɛmɛ lɛl nɛmɛ. Kɛ ɣöö the only the worst thing kɛ ɣöö ci nɛmɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä ci gat ɛmɛ cɛ lɔ ben la ɣöö lɛn la caŋ ni diit. Ti dɔ̱ŋ guic ni däman kɛ ɣöö tëëkɛ riɛk. Ɛn mɛ lar yi yɛn Ji̱kɛny, cuayɛ ji̱ Bentiu, cuayɛ kɛ kueth wuni. Cikɛ ji̱ Bentiu diaal. Kä TR kä mi ɛ dɔk bä, mi ɛ dɔk. Kä cuayɛ dɔk diaal, cuayɛ kueth. A diɛl yɛn kɛ jɛn TR. Kɛ mɛn ni kɛ te kɔ̱kiɛn tekɛ jɛ. Kä family member bä thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. You know? Family member thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Ni family member ni man TR kɛnɛ gua̱n thilɛ kɛn idea kä what's going on. Nɛmɛ ci rom ni jɛn kɛ ɣöö ɛ tam kä ɣöö ci rom ni riɛk. Kɛ plus ɣöö te kɛn kɛ problem ni wen. Dɔ̱ŋ ciɛ mi lat jɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ ci TR tëë mi i̱ cɛ gat amɛ cɛ tueth kɛ ŋu, i̱ cɛ Bravo Kiss i̱ cɛ tueth. No wuni ciɛ jɛn lat a lɛl jɛ. I don't think tëë kɛ mi, but ci rom ni jɛn kä ɣöö kɛ lo̱k jɛn ɛ kuan lat jɛ kä ɣöö if you are hatred, mi nyiri raan, mi nyiri raan. Kä mi ji̱ ram mi ŋäc ŋuak kä ci riɛk tuɔɔkä jɛ. Di guic ni duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di luäkɛ. Kɛ ɣöö ŋot ɛ dämuɔɔr run. Ŋot ɛ dämuɔɔr bɛ te mi bɛ luäk ji̱. Ɛ ci ma jɛn nɛmɛ. My brother TR. Min ci lat kiɛ video di mi dan ko just quite a piling recently. So ma if I was you, ciɛ mi di lɛ. Ɛ mi jiɛk ŋi̱ jiɛ mi cual karma. Sometimes la what thing go around, come back around. Ko ku ilɛ guic tɛ dämuɔɔr. Ɛmɛ through ɛn mi wee thi̱n ɛn tämɛ guic ni jɛ la ɣöö ɛ ji̱n ɛ pan kä ji̱. Kɛ ji̱n te ɣöö dɔ̱ŋ ɛ la ɣöö kul nhɔk ni jɛ. My brother, kɔn guic ni gua̱th in cieŋ thi̱n. Ɛ wen ni cieŋ thi̱n TR. Ɛn ni cieŋ kä mi cual Europe. Kä how do you get to Europe? Ɛn ni Kuoth mɛ naŋ ji̱ kɛ ɣöö bi cop thi̱n. Kä dämuɔɔr mi jɛ tekɛ riɛk. Ci bi dɔl ni jɛ kiɛ ci bi caŋ ni jɛ tuaari. Tiaŋ ni ɣöö di̱i̱t la thiec ni ji̱n kä ɣöö gaari. Kä dee kulɛ luäk ala ɣöö dee luäk ni ji̱n bä somehow. Kɛ ɣöö gat cikɛ yɛ rich people. Ni rich people mi ci rɛy mi rɛy tuɔɔk kä raan kä kɛ kiɛ whoever. A cäŋ ta̱a̱ raan kɛ riɛŋ raan ni wen. Dee raan raan wä luäk. Ci ɣän mi kuɛn raan lät yɛ all time ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ Bol Bärɔn kɛnɛ kɔaŋ nɛy ta̱a̱ riɛk kɛ kɛ. Ciɛ ɣä jɛn Bol Bärɔn kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk kɛ do̱ŋ ci diɛn ɛmɛ. Kɛ gaat nyi kiɛɛr ti. Kä mi raan tekɛ riɛk run cɛn dee wä gui̱ny ni raan ɣöö ɛ a ku tek dee ŋot dee raan luäk, I don't care. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ben nɛn bi nɛy ti thi̱n ɛmɔ go̱o̱rɛ. You know, but my brother tia, min ci lɛl. Ɛ mi jiääk kä culture Nuääri kiɛ ni kä culture kɛ wa̱i̱ni. Kɛ ɣöö wecdan mi wec mi cop kua ji̱ yiɛn. A cäŋ ci tekɛ tet thi̱n kä ci video lɛl dɔ̱ŋ ti kɛ tet thi̱n. Yɛn ji̱ mi wec mi cop ɛ wecdan mi ciɛ wec kɛ wa̱i̱ni mi ciɛ kɛ Europe kul te thi̱n. Ciɛ mɛ te North America. Ciɛ mɛ te bi cual i̱ Australia. Mi kɛ wi̱i̱dɛ cop ɛn wi̱i̱ kɔn ɛ cɛ ku cop ciɛ cop ɛ yi kɛn cop ni. So di yɛn a cäŋ ba lɔ wä guic ni ji̱ la wä you just lying. Kɛ ɣöö kɛ ta̱a̱ ŋuɛcɛ. Kac ni kac. Kä kedi kedi tuar kiɛ min ca wee te wee te mi lele. No. But you wrong kä ɣöö bi wi̱ni dämuɔɔr riɛk. Ala ɣöö cakɛ ni lak ciɛ mi gɔaa, my brother. Ɛn ben ji̱ lat cɛ dämɛ. Ji̱n ti ɣar. Video rɛ liŋɛ gɔaa, bro. Bɛ ji̱ lac cɛ dämɛ. A panan mi ciek ji̱. Mi cuali Key Dɛŋ cɛ ben a guam kä Calgary kɛ 2019. Kɛ ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ pɔk rik. Mëë cɛ ben ani gat mi gɔaa. Mëë cɛ tekɛ problem kɛ nɛy tëë tëë kɛ jɛ. First of all, cɛ kɔn tekɛ problem kɛ nɛy. Mëë tekɛ problem nɛy. Cɛ rɔ social distance kä jɛ. Kä cɛn dee guɛc ni ɣöö ba näk a rat dɔ̱diɛn. Kä cɛn dee guɛc ɣöö i̱ dee walk away mi tëë kɛ riɛk. Dee ŋot bä cäŋ ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ jɛ. Ŋot dee luäk. Ciɛ kɛ mëë tëë kɛ riɛk kɛ for no reason. Kä mɛ la lar kɛ what's going on, come back around. Cɛ rɛ mi lat ɛ ji̱ kɛ ji̱ ko̱o̱di. Cɛ kɔn tuɔɔk kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ Dɛŋ kɛnɛ Bulbul Nyacuak. Bulbul ni ɛn cɛ jiɛn. Cɛ wä kɛ jiɛn yɛ ciaŋ. Ca wä kɛp for somehow. Ci nɛy diaal cikɛ yual kɛ ɣöö a luny jɔk. A luny jɔk a ci li̱w. Mëëdan ci panan Key Dɛŋ. Ɛ jɛn ɛ ti ɛn guamä kɛnɛ di. Ɛ jɛn ɛ ti kɛ mi ti diaal ti cɛ ŋa̱c already. You know, ci panan Key Dɛŋ cu nɛn kɛ duɔ̱p ci duɔ̱p cu jom ji̱n ti ɣa̱. Cu Key Dɛŋ cu jiɛn cu ruac kɛ ruac mi. Ala ɣöö lat in tin ca dee go̱r a community kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ yɔl no matter what. Ɛn ti mi guam lät ni wen. Kä ci mi jiääk ciɛ lɔ wä cap kä guɛc jɛ nɔmɔ riɛk dämuɔɔr mi di luäŋ ni jɛ thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ wäŋ kä nɛy ti dee guic ni ji̱ ɣöö you not gonna be here tomorrow. Nɛ mɛ cɛ kɔn tuɔɔk kä Key Dɛŋ. Mi yiëë gak kɛnɛ Bulbul. Ɛ jɛn ɛ ŋot ɛn guamɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋot ɛn guamɛ. Cuɛ nyin diaal lat piny mɛ cu Bulbul jakä ɣöö iliwɛ kɛ dignity dɛ mɛ tekɛ jɛ. But ci jɛn. Ni ɛn during that time duŋ mi thilɛ nɛy problem. Ta̱a̱ kɛ ruac bä dee Key Dɛŋ dee luäk dee jiök wä nɛ mɛ jiɛk. Kɛ thing come back. La ŋɔak a luny jɔk kä raan. Mëë ci kɛn gak kɛnɛ Bulbul kɛ jɛn ɛ tiɛɛŋ guamɛ kɛnɛ dɛ kä guiy ɛn dɔ̱ŋ cɛ bi loc jɔk. Kä we know it. Kɛ ɣöö this guy, he will go back no matter what. Yaŋɛ kɛn 10 years loc jɔk. Mëë ci gak kɛnɛ Bulbul cu ruac mi jiääk mi ca go̱r kä community ɛn puɔ̱nydɛ panan Key Dɛŋ. Cuɛ lat kä ŋot ɛ tëë kɛnɛ dɛ guamɛ. Kä what happened after? Ci Bulbul cɛ tekɛ, cɛ Kuoth Nuääri, cɛ tekɛ Nuääri thuɔɔk ti liŋ Kuoth kɛ. Ti liŋ Kuoth kɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal ti liŋ Kuoth kɛ, liŋ a jɛ, liŋ a gɔaa. Ni ɛn ɛmɛ yɛ, cɛ rɔ dee yɛ yac ɣöö, but a jɛn ɣöö, cikɛ nɛy diaal. Cɛ ŋi̱i̱c ci Key Dɛŋ, ji̱n ti a lat ni ji̱n ɛmɛ, ɛ cɛɛt kä ji̱. 'Cause you never know. Thing come back. Cuɛ mëë Key Dɛŋ cuɛ ruac, jɛn ɛ ti ɛn guamɛ kɛn ɛ tekɛ problem kɛ kɛn ji̱ back home tɔni kɛn pananikiɛn tin la kɛn ɛ tekɛ bip kɛ. Cuɛ ruac mi ca dee go̱r ɛ community Nuääri. Cuɛ wä no̱o̱ŋ nhial kɛ kui̱ Bulbul Nyacuak. Kɛ kui̱ Bulbul. Mëë cɛ wä kɛ mi cual ŋuŋ, mëë cɛ wä kɛ Asia somewhere. Ɛ Thailand wala somewhere. Mëë cuɛ lar ɛ riet mu. Cu community. Cu na kac nhial kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi ci mi jiääk lar raan. Kä ŋi̱i̱c ni yɛ ram mi wëë kä mi bec bec mi go̱o̱r mi do̱o̱ dee luäk thi̱n. Mëë ca yɔl. Ɛn a wä Bulbul bɛ luny jɔk. Ci nɛy diaal. Mɛn ɛn ɛmɛ cua Bulbul cua ruac kɛ jɛ private. Kɛ ɣöö cɛn dee wä kä social media bä ciöt Key Dɛŋ bä lar kɛ ɣöö jɛn nɛ te nɛ kɛ condition. You know? Kä I want to win first. Go̱o̱rɛ bä kɔn win, bä mɛ go̱o̱rɛ bä kɔn jɛ. So cu Key Dɛŋ cuɛ nɔm, cuɛ mi ciɛ nɔmɔ, cuɛ lat Bulbul. Ɛn cɛn bä lɔ wä detail i̱. Mëë yɛ lar Bulbul, ŋäc yɛn ɛ yɛn Nuääri diaal. Mëë Bulbul wä. Kä jɛn i̱ cam. Ɛn ti ɣar kuay la la̱r ji̱ ko̱o̱di. Cu guic ni dämuɔɔr la wä bi dɔl ni jɛ. Kiɛ kɛt ni jɛ tuaari. Kiɛ kul guic ni jɛ ko you the best. My brother, think about this. Pay wä kä Europe. Pay wä kä Europe. Kä dɔ̱ŋ wä rɛ bä la wä you still cieŋ kä Europe illegally. Kä kɛn ti̱ti̱ kä kɛn la ri kɛ no̱o̱ŋ. Kɛn la ri kɛ no̱o̱ŋ bro. Ko nuääri mi cam mi jiäk nɛn. Ya tekɛ ruac ko ba ji̱ yɔl. Bi nyin ku tin guic ji̱ teŋ dɔ̱ŋ guic ji̱ ji̱n ti nhial ko garɛ mɛ a ku wä. I̱ dɔ̱ŋ a ji̱n bia bɛth wurɛ tomorrow. Mëë dan mëë ji̱ kɛy dɛŋ mɛ cɛ nɔmɔ lɛn. Ɛn cɛ guic ni wä dɔ̱ŋ wä cieŋ kɛn ɛ forever. What happened? Ɛn bul bul ɛ kuɛl a lar ko a li̱w kɛ dignity dɛ kɛ ŋu ti diaal tin whatever mëë cɛ lat cɛn bä lɔ wä detail. Ɛn cuɔ biɛt kɛ ka pɔlɔ. Ɛn tɛmɛ ɛn ca wi̱c. Kualɛ nyuɔ̱n ji̱ ɣöö wurɛ Europe within illegally. A jɛn a within ci wä thi̱n la ɣöö bi la ɣöö ku bän ji̱n la rɔm ji̱ kiɛ ku ben ji̱n la ŋu. No, wän ji̱n thi̱n la ɣöö kualɛ na rɔr thi̱n. Kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi ciɛ nöŋ community guic yɛ dee community lɔc tɛth kɛ ji̱ tomorrow. Kɛ ɣöö dämuɔɔr ɛmɛdan. Ku yɛn a panani cikɛ yɛn million dollar cikɛ yɛn rich people. Ti dee tekɛ bipɛ bia guɛn ɔ ɛ ŋak li̱w. Ŋot yɛn wi̱i̱ a kä yɛn low income. Dee yɛn kuëëth ko dee lɔc tɛth bä ko. Mi ŋot ɛ gɔaa la normal kɛ kuëëth la kuëëth kɛ yɛ kɛ ŋu. Ko dee lɔc tɛth ci dee guɛn jɛ ɣöö a jekɛ. Ɛn kuɛn la̱r i̱ ko̱o̱m ɛ dan ci kɛy dɛŋ kɛ ruac mi cɛ ruac mɛ mi ci lat. Ko̱o̱m ruac kɛy dɛŋ kɛ different kɛnɛ ruac kɛnɛ video. So they all the same. Mëë cɛ ruac in guam tëë kɛnɛ de. Kä kui̱c ɣöö bɛ jiɛn näk whatever. Cuɛ ben dɔ̱ŋ bɛ cieŋ a guamɛ. Ɛn cuɛ ben jiɛn. Kä ram mëë kuël a lar ɔ kɛ ɣöö a li̱w kɛ dignity de. Ɛn tɛmɛ ka wi̱c kɛɛl. Ram mëë kuël a kueth ɛn ka wi̱c kɛɛl. Ram ɛ kuël wec ɣöö dee tekɛ wurɛ riɛk mi cɛ ben kä raan. Ɛ ɛŋ ɛ riɛk mi teni, ɛ ɛŋ ɛ riɛk mi muaani ji̱n yiëër. Bi dämuɔth dhil luäk ɛ ɛŋ dee yɛn kɛ riɛk. Ɛ ɛŋ dee yɛn kɛ tɛr. Bi ɛ dhil ka̱m raar ŋua̱a̱ mua̱a̱ thi̱n. Bi ɛ dhil ka̱m raar mac ɛn tëë thi̱n. Mi tëë jɛn tëë ji̱ mac mi waŋ bi ɛ dhil ka̱m raar, bi ɛ dhil ka̱m raar. Kɛ ɣöö run bi yɛ rɔ nyɔk ɛ guɛc. Kä cɛ ji̱ bi pa̱r wec. You know? Ci bi guɛc ni dämuɔr ɣöö ɛ a kuɛ jek. My brother, ti kä Europe. Kä pay kä dɔ̱ I don't think ti kä almost 5 years tɛm. Kä wi̱i̱ thi̱n. Kual rɔ rɔ thi̱n. Wi̱i̱ thi̱n illegal. Ala mɛn dee guic kä ji̱. Kɛ ɣöö bi rɔ rɔ nɔŋ mi di̱i̱t ɛmɛ. Wurɛ. Table kun bikɛ the same table. Yɛn ɛ jɛ. Ɛn nɔŋ ji̱ cɛt kɛ diaŋ mɛ. Cɛ mi jiɛŋ mi cɛt kɛ nɔmɔ cuɛ kɔn lat gat cuɛ bul bul la ɣöö. Kä what happened? Ɛn ci kɛn wä nyuur kɛɛl tɛm kä Africa. Ɛn ci wä nyuur kɛɛl ni kä jɛn table kɛɛl nyɔk. Cikɛ nyuur kɛɛl ni kä table guic kɛn rɔɔdiɛn. Kä thɛmɛ lɛt kɛn rɔɔdiɛn. Kä mi wec nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ jual. Kä mi cɛ lat ɛn kɛy dɛn ya lo̱k. What happened? Ci nyin ku tin go̱o̱ri. You know, Kuoth jath thi̱n, Kuoth guic ɛna. Kuoth ci ɣöö bi na luaak Kuɔth. Kuoth gua̱a̱th ɛn nyuur thi̱n, yɛn jäl ji̱n, kä paliɛ, kä jäli, kä paliɛ. Tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn ɣɔn ji̱n yiëë puaak ci bony ci kɛn raar. Kä paliɛ, kä liŋ yɛ, kä ŋot. Luaak Kuɔth ci jɛn gua̱a̱th te Kuoth thi̱n. Kuoth tëë everywhere. Kuoth tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ni ji̱n. Jäl ji̱n. Ruac ni ji̱n. Lɛl ni ŋu, math ni piu, math ni kɔ̱ŋ, math ni taap, math ni Kuoth ɛ jɛn ɛ guici. But my brother TR, min ci lar kiɛ min ci nɔm, wurɛ cɛ moc cɛt wurɛ mi cɔal kɛy dɛŋ. Believe me or not, ni ɛn mëë dan dee kɛy dɛŋ dee luäk. But ɛ jɛn ɛ te nɛy kä problem. I have to stay away. Until cɛ kɔn win cɛ kɔn wä. Because kɔn ɛn bɔ cɛ kɔn lat bul bul bɔ. One time ci ni ruac kä mi cɔal private. Ɛ jiɔ wurɛ. Di̱t ni Kuoth cu diɛ. Ɛn gat ɛmɛ table wun ba kɛɛl one day. Kuɛ la wä ala wä cɛ believe cɛ jiɔ wurɛ. Just a bum ni ji̱n gua̱a̱th ci thi̱n. Kä mëë dan mi thil ni riɛk kɔn jɛ ɛn gat ɛmɛ dee ben kä social media dee luäk. Dee jiön ɛmɛ mi jiɛk, but ɛ jɛn ɣöö mi ca ŋa̱c kɛ ɣöö ci ben kɛ jɔw mi jiɛk. Ya ci Kuoth nuɛɛrɛ ji̱ bi nhɔk. Ci Kuoth ɛ cak ji̱ cɛ ji̱ bi nhɔk. Bi dhil gak ji̱ kɛ ɣöö cu gui̱ni jɛ. You still ɛ ji̱n human. Ɛ ji̱n human mi ŋot ku breathe kä ni wä piny. Kööm nyinkun ɛ kɔn ɛ nonsense. Tuaarä kun ɛ kɔn. Thilɛ mi ku yɛn luäk community bä mi dee yɛn ɛ nyier rɔɔdun. Community ku yɛn luäk ɛŋu mɛ dee yɛn ben nyier rɔɔdun ɔ. But my brother, min ci lat kä ŋäc yɛ pay wä kä Europe. Kä ŋäc yɛ wi̱i̱ la wä kual ɛn rɔɔdu. Kä ci nɛmɛ ciɛ lɛ nɔŋ rɔɔdu. Wurɛ wec Nuääri mɛ ci yual kɛ raan. Cɛ nɛn kä wurɛ cual kaŋ den kun kɔm wurɛ cual key dɛn. Kɛ ɣöö cɛ ŋɛɛ ruacɛ jɛ ŋuamɛ ruacɛ jɛn cɛ bi nyɔk loc kä Africa. Cu dämuɔr guic riɛk kä cu guic ni jɛ ɣöö a li̱w kä cu guic ni mi tëë wɛy mi di̱i̱t luäkɛ luäkɛ but min ci lat ki video di mi nak. Wurɛ ŋuɔ̱t tëkdi. Tëy bulun ba kɛl nyin jɛ ŋa̱dan. Believe me or not. Ciɛ mi gɔaa kɛ yɛn ciɛ maari ni ji̱ kɛny. Yɛn ji̱ kɛny. Wuni. Wuni. Ca wi̱c ca yɛ bap kɛɛliw. Cua yɛ Bentiu cua yɛ bap kɛɛliw. Ciɛ Bentiu min tekɛ nɛmɛ. Kä cua yɛ dɔk cua yɛ kɛ bap kɛn diaal. Ɛn i̱ dɔk kɛl. Kä ni ɛ gua̱n kɛn man thilɛ kɛn idea. Thilɛ kɛn ŋäc thi̱n. Ɛn i̱ dɔk kɛl gat dɔkä kɛl. Mɛn ti duerɛ mi lɛl ɛ jɛn na dhil diɛl kɛ jɛ mɔ. Cua yɛ wec cua yɛ bap kɛɛliw. Ɛ yɛn ji̱ Bentiu cia i̱ cia. No, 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 no. Ɛ wrong kä ji̱ ram. Cikɛ ji̱ Bentiu diaal. Think about it. Think about it. Mëë cɛ tuɔɔkä ni kä Bulbul. Cu ni diaal cu ala wä mëë kɛ da̱ŋ ruac kɛ ruac mëë ci mëë ruac ci kɛ tam yɛ ta̱t ti ɣa̱r mɛ. Cu ni diaal yɔal i̱ yɛn gaa jiök kɛ yɛn ci yɛn ji̱ Nathir. Ɛn na lueek ni mɛ cikɛ ji̱ Nathir diaal. Ɛ gat kɛl kä Nathir. Kä man kɛn gua̱n kui̱cɛ. But my brother ti ɣa̱r. Wurɛ Kuoth guic ɛna. Kä kɔn guic ni duɔ̱ɔ̱p min cup kɛ ji̱ ŋuamɔ. Tëy wä lunda a kɛl run tomorrow. Kä dɔ̱ŋ dee luäŋ ni ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn kä dɔ̱ŋ I don't think mi dɔ̱ŋ ti kɛ riɛk, I don't think dɔ̱ŋ dee guic ni ji̱. Dɔ̱ŋ dee mi ce̱tkɛ mi nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lɛl. Ɛn ni jɛn bɔkɛ. Cɛ ce̱tkɛ ɣöö kɛy dɛŋ mi jɛ ben cɛ gaak kɛ Bulbul. Mëë yɛ gaak kɛ jɛ. Cuɛ lam ni jɛ ɣöö the same thing. Cuɛ lam ni jɛ ɣöö a li̱w kɛ dignity de. Kɛ ɣöö guic ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ pek ɛn gua̱a̱mɛ bɛ te ɛn gua̱a̱mɛ but bi kɔn ŋa̱cni ɣöö bi̱i̱di. How do you get here? Bi̱i̱di. Bän ni bɔk ɛ ji̱ ɛn gua̱a̱mɛ jɛn bi kɔn car ci ji̱n ti ɣa̱r kɔn guic ni ɣöö ben ɛ bɔk ɛ ji̱. You went through a lot of things. Jiɛn ni wi̱c cu ɣöö wä kɔt ni kɛ jɛn kui̱ ŋu ŋɔmɔ kui̱ jalam ni nɔmɔ kui̱ North Africa mɔ. Mi kua Libya kiɛ kua ŋu a jɛn kua kui̱cä cu jiɛn thi̱n cu yiër mi la jäl mi la gɛr ni jɛ kɛ räth kɛ di̱t di̱t kɔn. Cu yɛn rɛt kä cu Kuoth nyɔk jakä ɣöö bi cop kui̱c mi. Wurɛ ci dɔ̱muɔɔr cu guic kɛ ɣöö mi te tuɔɔk kä jɛ mɛ ɛ a kuëë jɛ. Wurɛ bɛ jɛ. Tëy bulun ba kɛl. Kä thilɛ mi kɛn ci thuk min dee guic kä ji̱ ɛn i̱ panan cäŋ ni kɛn panan United States ti cäŋ ni kɛn panan ruapɛri ti ya kul yi̱k tini. Mi ci ram kɛl tekɛ riɛk kä kɛ. Ɛ ci raan kä yi kɛn ŋa̱c ram kɛl tekɛ riɛk kɛ kɛn diaal ɛ cäŋ ram tekɛ bip ni wen ti kɛ problem kɛ raan la problem la yɛ pɛli. Bi dhil ruac kɛ jɛ wee in dɔ̱ŋ di luäkɛ. Ni kɛ kɛn ji̱ tuaarä ti ku yɛn tuaarä kɛn yi̱k tini. Ruapɛri ti tini te ku thiŋ ri tini ŋu. Ɛ wanɛ kä Africa ɛ wanɛ kä jɛn mi cuali West Africa. The same mi raan tekɛ riɛk kä kɛ. Lakin mi ti kɛ problem wun kɛ raan bi ɛ pɛl bi dhil bi dhil goro bi ɛ luäk di. Komi wilan wa jekɛ. Thing come back, huh? Thing go around. Ɛ la duɔɔr bä luny jɔk. Ɛ jɛn ɛ kuay la nyuth kä mi cɛ kɛ duŋ kɛ dɛ. Kɛ ɣöö jɛn the same thing. Wurɛ. Gui̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛ wäk ɛ ji̱. Kɛ ɣöö tuaar kundɛ kɔn. Ɛ just ɛ ci wak. Thilɛ mi gɔaa mi, thilɛ mi community benefit thi̱n bä. You know? Kɛ nyinkun ku yɛ rɔm rɔɔdun. So kɛ bibnikun, but mi dämaran tekɛ riɛk, ɛ ci dämuɔɔr tekɛ riɛk, wurɛ, pɛlɛ ɛn ko̱r in ci te yɛn ɛ jɛ, mi te wee di luäkɛ. Ciɛ mɛ lat ji̱ mɛ ɛn ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ Bol Bärɔn kɛnɛ kɔm cuɔr a lɛk, kä mi cɛ kɛ nɛn tekɛ riɛk, ala ɣöö guɛcɛ kɛ. Cɛ mi guɛcnɛ kɛ ɣöö, ɛ kä, bä kɛ kɔn luäk, bi nɛy kuɔl mɛ nyɔk bɛ te thi̱n. Ɛ ram mi ci tekɛ riɛk, ba dhil luäk, bi nɛy kuɔl bɛ te thi̱n. Thiaŋ ni ɣöö mi naŋ a Kuoth. Kiɛ thiaŋ ni ɣöö ɛn kɔn jɛ mi nɛy rom la ko̱r, just, okay. Ɛ jɛn ɛn dee ŋa̱c ɛn ɔ. But my brother, ti ɣa̱. Gui̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛ wä kɛ ji̱ kä Europe. How many day and how many night? Kɛ ɣöö cieŋ kä Europe ɔ, bi ŋa̱cnɛ yɛ kɛ ɣöö cieŋni. Kuël ɛn rɔ da̱a̱ wec. Kɛ ɣöö I don't think cɛ ni kɛ 5 years, kiɛ 6 years, kiɛ 7 years. I don't know. Cu dämɔɔr, cu gui̱cni yɛ mi jiääk. Gaarɛ kɛ yɛn ji̱ kɛny. Gaa jiö gaa jaak. Nɛmɛ cikɛ ji̱ Bentiu, cua ji̱ Bentiu, cua yɛ kɛ bɛl, cua ji̱ Bentiu, cua yɛ kɛ kueth. Kä cua yɛ cie mani ti ɣa̱, tɛn mi kɛ mi raan dɔ̱ŋni, cua yɛ dɔ̱ŋni, cua yɛ kɛ bap, cikɛ dɔ̱ŋni diaal. Cua yɛ man ma thi̱n kɛn gua̱n. Thilɛ kɛ idea, thilɛ kɛn ŋäc, thilɛ kɛn ɣöö ŋu lɛ rɔmɔ. Ɛn yɛ kɛn mi duŋ mi ci gat yɛn kɔn la̱r kɛ ko ɛn ben nɛmɛ ben bä bi raar kɛ dit ko gat anɛ gam ni wen cɛ tekɛ riɛk bä dit ɛmɛ ba ka̱m raar dee man kɛn gua̱n dee kɛn wä nɔ. Kiɛ dee gat dɔ̱diɛn mi gat Bentiu mi dɔ̱diɛn kiɛ wut Bentiu mi nɛy di dit dee jiö nɔ nɛmɛ mi jiɛk ɛ car mi bɔkɛ jɛ kɛ ruaadɛ. Cuayɛ cie mani diaal cuayɛ kɛ bap kä cuayɛ Bentiu cuayɛ bap kɛɛliw. Ciɛ Bentiu mɛ lɛ nɛm. Ɛ ram kɛl kä gat Bentiu kä gat dɔk. Kä ɛ ram kɛl kä gat dɔk mi, gat dɔk mi tekɛ gua̱n kɛn man kä man kɛn gua̱n kui̱c kɛn. Cuayɛ wec cuayɛ bap cuayɛ na kuth mi yɛ duŋ kɛy dɛŋä dan. Kä ji̱ kɛny kärɔɔdiɛn a ci tuɔɔk. Table always come the same. Nɛ mɛ ciɛ mi gɔaa. Ɛn ɛ jɛn ɛ bɔkɛ jiök ni ti ɣä liŋ ma thiec dee gɔaa. Cɛ cɛt kä ji̱ mi cɛt kɛ nɛmɛ kɛ truth man. Ŋäcni ni ben ɛ bɔkɛ ji̱. Kä ɣän tuaar te yɛn thi̱n. I don't think ti mi di̱i̱t mi no̱o̱ŋ kɛn kä community. Kä mi kuɛ yɛn kɛt bɔ. Ni yɛn kula di̱t wecdan ki manɛ kɔn ki nɛy din di̱t kui̱ kɛn ɣöö what it is. But ɛ culture mɛ ca ben dɔpɛ culture kɛ wa̱i̱ni nɛmɛ kɛ ɣöö wec ɛ tämɛ ci kɔn pa̱a̱r kɔn diaal. Cua ilɛ guic nɛy kɔn ciɛ kɛn ji̱ Africa. Kɔn diaal kɛ kɔn tämɛ ci kɔn pa̱a̱r. Kɛ ɣöö Africa kɛn jɛn Europe kɛ mɛ cuali North America kɛ Australia kɛ jɛn Africa ci kɔn pa̱a̱r. Yɛn lar ni ri̱c ni kɔn ti yɔ cikɛ yɛn nɛy di̱t ɛ. Ci kɔn pa̱a̱r. Kɛ culture ca pɛl completely. Ci na wä kä culture kɛ wa̱i̱ni mi kuecɛ ni gua̱a̱th in tuɔɔk kɛ di. Kini bok dɔ bok kini naŋ kini wä school kɛ jɛ bi kul. Ɛn ila tuar kä United States. Ca dam ni kɛ thi̱n jɛ rom rom kɛn rɔɔdiɛn ci ma la kɔn pur kɛ bɛ̈k ba ran ŋi̱i̱c kɛ ba i̱ kɛ ba nɛm di lɛl di nɛm lɛl. Nɛy te kɔn cä United States te ku yɛn tuaarikiɛn ku yɛn kɛ lɛ yi̱k. Kä mɛ ŋa̱cɛ kä kɛ mi raan tekɛ riɛk ɛ ci raan tekɛ riɛk kä kɛ. Kä ti kɛ problem wän ti kɛ bip kä jɛn person. Kä jɛ ram mɔ la ja päli bi dee go̱r bi go̱r ko di yɛ luäk di. An li̱th mi ci kul wä nyan ni jɛn. Bi Kuoth ŋuɔth bɛ lɔc tɛth kɛ ji̱, bi Kuoth bɛ lɔc tɛth kɛ ji̱ ko ci wä nyan ni jɛn. Ti diaal ŋäc kɛ Kuoth. Ɛn ɛ jɛn ɛ bɔkä ti ɣän. Video di mi dan kiɛ whatever min ci lɛl. Wurɛ thing come back. Thing go and come back. Ŋɔak la kɛn wä kä bi wä luny jɔk bɛ wä luny ni kä ji̱ kɛ wä wec nuɔ̱ɔ̱r mi wä yual yual dan. Cɛ ca̱t kɛ ni kɛ duŋ kɛy dɛŋ mi kɛn yual wec nuɔ̱ɔ̱r kɛ duŋ bulbul. Mi lat ɛ wä bulbul tënɛ cu ni diaal yual kɛ jɛ. Kɛ jɛ nɛ ŋot ɛ tëë kɛn ɛ dɛŋ guam ɛ kɛn guic ni wä dɔ̱ŋ cɛ bi jiɛn. Kä mëë cɛ nɛmɛ ben tuɔk kä ŋotdɛ tëë kä ga̱rɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ kɛn ni nyuur yɛ kɛ jɛ ram ɛ kuël a lar a li̱w kɛ dignity, but my brother ci ɣar ci mi gɔaa dee ben ji̱n. Dee ben ji̱n kɛ ɣän te wec nuɔ̱ɔ̱r yɛ cɔk ɛ yual kɛ ji̱ tämɛ. Ku ta̱a̱rɛ mɛn guic. Ga̱rɛ kɛ yɛn, yɛn ji̱ kɛny cua ji̱ ben tiöl diaal cua yɛ kueth. Pee kɛ jɛn ti ɣar la kɛ ruaadɛ. Kɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi jɛ jɛn tuar kɛ jɛn lat nɛmɛ. Ɛ man kɛn gua̱n, I don't think tɛn thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Kä thilɛ mi naŋ ji̱ ben tiöl thi̱n kä thilɛ wä ba dɔk kueth. Cikɛ dɔk diaal ɛ gat kɛɛl kä dɔk. Mi ci ben ka idea mi ti wi̱i̱dɛ kɛ lo̱k ɛ däman. But ɛ ni Kuoth. Ɛ ni Kuoth bi diɛl kɛ jɛ mɔ. Ɛ ni Kuoth. Ɛn ɛ jɛn ɛ lar yɛ. Kɛ jɛn ɛ bɔkɛ. Ma thiecdä bee kɛ jɛn ti ɣar. Ɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛmɛ true story. Cɛ tuɔɔk kä bulbul kɛnɛ kɛydɛ. Mi jiääk. Mi ca dee lat. What happened? Ɛn ci nyuur yɛ kɛ jɛn tɛy bolä kɛɛl ɛ tämɛ. Ɛ jɛn kualɛ ca lat kä ji̱ mɛ kä ɣöö ŋo̱o̱di, you still go̱o̱ri nyin te dɔ̱ŋ di go̱o̱r. Dɔ̱ŋ di rɔ kulɛ pal piny. Kɛ ɣöö ba ji̱ lɔ bärɛ. Ɣöö wecdan ɣöö thilɛ kumɛ. Duŋ mi tëëkɛ kumɛ. Ciɛ gui̱c ti ŋa̱c ti kä North America mi ran wee ci ran cɛ kɛ nɛmɛnɛ. Kä ca wä dɔ̱ŋ diɛw ji̱ ba ji̱ pick up tawali, ba ji̱ pick up ki either way you have to return yourself in. Either way ba ji̱ go̱r ki either way bi rɔ return kä jiɛl. Ba kulɛ nyɔk guic jɛc. Bat ɣöö kɛ wi̱i̱ di kɛn cuk. Kɛ raan ci rɛw a no̱ŋ riɛk mi ŋäc ji̱ bi̱i̱ kɛ riɛk ala ɣöö wi̱i̱ni kɛn wi̱i̱ni tɔ̱ kɛ riɛk. Bɛcɛ nɛmɛ kä bɛcɛ kä ji̱. Kɛ ni ji̱ nyin Kuoth. Kɛ ɣöö wec nuääri jɛn ɛn ciɛ ji̱ a cuɔ̱ŋ for no reason. Gaar kä yɛn, yɛn ji̱ kɛny cuayɛ ji̱ ben tiɛw cuayɛ kɛ kueth. Ɛn ni ti ɣar kä gat mi gat ben tiɛw mi gat dɔk ɛ jɛn kä ruaadɛ ram kɛl. Ɛ jɛn bɔkɛ car mi. Cuayɛ ji̱ ben tiɛw diaal kueth kä cuayɛ dɔk cuayɛ kueth. Thilɛ mi ŋäc kɛn, thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. You know? Kɛ ɣöö duŋ mi cɛ la̱r kɛ, I don't think dee raan wä yes, dee raan wä no, cɛ lo̱k in di̱t mi kiɛ tɛm whatever min go̱o̱ri bi la̱t. Ɛ car bä kä wi̱i̱dɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ɛ car mi ku go̱o̱r ɣöö bɛ nyɔk ɛ luɔ̱ny nɛ kä Africa ɛ jɛn kualɛ kui̱c. Kɛ ɣöö ɛ jɛn tuuthi. Ɛ jɛn kɛn ɛ kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö mi ben kɛ jɛ riɛk mi riɛk mi ca i̱ yɔl. I don't know how you will deal with it. But ɛ mi jiääk. Ɛ mi jiääk. Ɛn jɛn bɔkɛ wuni yɛn ji̱ kɛny. Cuay ji̱ ben tiɛw kueth kä cuay dɔk kueth. Pee kɛ jɛn ti ɣar mi tɛy wee mi di jekɛ bi ruac kɛ jɛ. Bi thiec kä wä wa̱a̱ ɛŋu. Cuay ji̱ ben tiɛw kueth kä cuay dɔk diaal cuay kueth kä cuay pam ninikiɛn. Maam kɛ ŋut ɛ cuay kueth ɛ jɛn puɔ̱ny la ti ɣar ɛ jɛn tekɛ problem. Kɛ mi tëë wec mi dee jiäkä yɔ̱ɔ̱n kɛ bi ruac kɛ jɛ. Kɛ yɛn ji̱ Bentiu a lɔcdun ci jiɛk. You know, sometimes mi riɛk tuɔɔk bɛ tɛth tha̱a̱ŋ nath bi ŋal ga̱a̱k a la ɣöö, you know, kɛ ɣöö riɛk ɛmɛnan. A lɔcdun kɔc. A lɔcdun kɔc. Nɛmɛ ɛ duŋ gua̱ndɛ. Mi cɛ mɛ yɛ kɔn nɛnikɛ ɛ duŋ gua̱ndɛ kɛl kä cua wec kɛɛliw cua bap. Kɛn ana lɛr ana lɛr na kä nɛmɛ ɛ duŋ gua̱ndɛ. Ciɛ ji̱n tämɛ ji̱n my brother Tiaar. Diɛɛw ɛ jɛ. Ɛ ma kä mi cɛ lɔ nɔŋ riɛk mɛ. Mi ca lo̱k ɛ wec nuääri kɛɛliw. Think about it. Gatdɛ dan ɛ nuäär. Ɛ dämuɔɔr. Mi te yɛn kɛɛl kä te yɛn kɛ kä yɛn kuam ŋuc cia wä jäl thɔm kɛ kä dɔ̱ŋ ci yɛn ci cɛ kɛ riɛk. Diɛɛw ɛ dee ji̱ luäk. The same thing. Dɔ̱ŋ di ɛ luäk bä. Kɛn yɛn cop cikɛ yɛ rich people. Jiɛn yɛn ɛ wi̱i̱ kɛ problem du. Di ti̱ni Kuoth kä ɛŋu mɛn dee luäk ɛlɔ̱ŋ. The same thing. Tëëkɛ problem du dee ti̱ni Kuoth kä ɛŋu dee. But cu dämuɔɔr cu nyir. Mi yɛ tekɛ riɛk. Luäŋni wei ni luäkɛ. Ɛ jɛn bam lar yɛ. Yɛn ji̱ kɛny wuni. Gaa-jiök Gaa-jaak. Wuni nɛmɛ. Ciɛ duŋ jɛ Bentiu diaal. Ɛ gat Bentiu kɛl. Mi cuali Tiaar. Kä dɔk kä cikɛ dɔk diaal. Thilɛ man kɛn gua̱n mi naŋ kɛ thi̱n. Cua yɛ man kɛn gua̱n cua yɛ ka cuɔp ɛ wuni. Mi tëë wee mi jiäk jɛ a di ruac kɛ jɛ a ruac nyin jɛ biɛ thiec kɛ why ɛŋu mɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛŋu lɛl yɛm. Kɛ ɣöö thing come back. Ku kɛn thɛr kɔn. Yɛ mi guic yɛn ɛ yɛ tɛmɛ däman ɛmɛ yɛ te riɛk tomorrow. Dee kɛn wä te dee kɛn wä te ni jɛn gua̱th kɛl table kɛl. Thing happen quick. Any human tuɔɔk kɛ jɛ. Any human. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n guic rɔ gɔaa i̱ gɔaa i̱ gɔaa i̱ ti ku. Ɛ ni Kuoth ŋäc gɔɔydɛ mɔ. Ɛ ni Kuoth ŋäc gɔɔydɛ mɔ. Ɛ ŋu ku dɔk ku lɛl kɛ ŋu la guic rɔ la. Ɛ ni Kuoth. Nɛmɛ ciɛ jiök. Tiaar ciɛ jiök. Ɛn i̱ jɛn ba cuɔ̱ŋ ɛnɔ ci lɔc tɛth yɛn diaal yɛn ni ri ci ben. Ba mi thop ni math ci tɔt kɛ kui̱ Tiaar. Kualɛ cɛn jɛ kä mi ce̱tkɛ duŋ key dɛŋ mi yɛ kɔn lat in gua̱a̱m. Kɛ ɣöö yɛ ta̱rɛ kɛ ɣöö min lɛl mi ce̱tkɛ nɔm guic ni ɣöö dɔ̱ŋ. Cä dee loc jɔk kä Africa one day in Tiaar, right? So mi ci raan rɔ ku dak thiriɛk bɛ ta̱rɛ ku guic jɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱cä di̱t ŋa̱cä na ŋa̱cä nuääri gɔaa kɛ ɣöö nuääri mi a duɔl lo̱k ji̱ ɛŋɛ ji̱n i̱ ti kɛ ŋu. Dee lɛ ŋuɛni mi ben kɛl kɛ Kuoth. Dɔ̱ŋ dee Kuoth dee Kuoth wä pal jɛ kɛ. But nɛmɛ mi jiääk. Cua yɛ ji̱ Bentiu gar cua yɛ kueth yɛn ji̱ kɛny. Kä ji̱ Bentiu lɔcdun kɔc. Ɛ gat Bentiu kɛl. Mi cuali Tiaar kä ni ɛ man kɛn gua̱n. Thilɛ kɛn idea thilɛ kɛn ŋäc thi̱n ni ɛ ciɛ man ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ. Cɛ ta̱rɛ kɛ mi ci kɔn tuɔɔk mi ce̱tkɛ duŋ mi cɛ duŋ Bulbul Nyacuar kɛ Bulbul kɛnɛ key dɛn. Ɛ jɛn the same nɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kualɛ jiökni Tiaar. Think about it wärɛ ciɛ mi gɔaa ɛ mi jiääk. Ɛ mi jiääk. Ci Kuoth a nhɔk ci Kuoth a nhɔk. Ci Kuoth a nhɔk. Kɛ dɔ̱ŋ cu bi wee ɣɔɔ. Gat ɛmɛ ŋu bɛ luäk ɔ kä mëë ran mi kɔn tuɔɔk key dɛŋ ŋu kɛnɛ key dɛŋ luäk key dɛŋ te nɛy riɛk kɔn jɛ ni. Ci te nɛy riɛk. Ɛ la ɣɔɔ cɛn thieek kɛ jɛ. Tëë gua̱a̱m ti thi̱n a this is why bä rɔ dhil woc. Ko̱o̱di bɛ duer kulɛ ɣɔ̱ŋ a cäŋ dɔ̱ŋ. Bɛ cu bi wee ɣɔ̱ ŋu bee ben lueek ɣɔ̱ kä mëëdan kɛn kä cɛ nɛmɛ lat kä kɛn mëë pen ɣɔ̱ dee lueek mëëdan. Te nɛy kɛ problem kä dee lueek. Mi thilɛ nɛy problem. Cä gui̱cni jɛ ɣöö a ku te thi̱n. But kualɛ cɛn ɛ ji̱ ko̱ nɛmɛ. Ciɛ mi gɔaa kä ji̱ wä. Ciɛ mi gɔaa. Table turn around. You never know. Car wä wäkɛ ji̱ kä Europe. Ɛ jɛn di kɔn car alɔŋ. At least after 10 years later kiɛ whatever. Kiɛ mi dɔ̱ŋ jɛn. But my brother, ɛ mi jiääk. Cɛ nɛni kä cɛ witness. Ciɛ mi gɔaa. Ɛn i̱ jɛn yɛn ji̱ kɛny wuni. Cua ji̱ Bentiu kueth. Thilɛ min ji̱ cikɛ ji̱ Bentiu diaal. Ɛ gat Bentiu kɛl ni cual i̱ Tiaar kä dɔk. Kä ni man kɛn wan kui̱c kɛn i̱ kiɛ ni däman kɛn i̱ nyiman dɔ̱ŋ kui̱c kɛn i̱ jɛ. Even his own family kui̱c kɛn i̱ ɣöö mi lɛlɛ ɛn nɛmɛnɛ. Ɛ jɛn dee ciɛ the same thing mëë kɔn tuɔɔk ɛ kɔaŋ den kun kɔŋ. Ɛŋ ni ciɛ mani thilɛ ɛmɛm ca̱rɛ mi bɔkä jɛ kɛ problem ni. But nɛmɛ bɛcɛ. Bɛcɛ ciɛ mi gɔaa. Ɛn duŋ bar bä kieth ran ciɛ mi dan ran kɛn i̱ diit ko ŋu i̱ tɛth lɔcdu ɛn tɛth lɔc ɛmɛ. Bɛ rɔ rit la problem cɛ ŋä dɔŋ. Kä cu dämuɔɔr dhɔl kä cu dämuɔɔr guic riɛk. Luäkɛ mi tëë wec mi di̱i̱t luäkɛ. Bi Kuoth lɔc ɛ tiɛɛth kɛ ji̱. Ɛn i̱ jɛn. I̱ lɔc ɛ tiɛɛth kɛ ji̱. Thank you.